morning good afternoon it depends to the uh -huh. part of the day as today june 15 2021 will they fastly approach june 16 tomorrow when i way each and every african no go forget. now the day we at the beginning of the freedom from the apartheid mm -hmm. government no sign any massacre them picking them na sueto wey make nelson mandela dey able to begin gain simpati na di wall against di apartheid government go dey continue for pray for all land wey dem die di pikin wey dey lose dem life dat day becos of freedom i go always tell people like say freedom cheap. no cheap na is one way you can get freedom just like that no bond with money wey dey fail you need to get money in a cheap way na so freedom you know you dey get in a cheap way i want to give this opportunity for talk to all my followers dem my fans dem across the world for tell una say tidogbo be the last year i go do Facebook, uh, live na ya yeah. i don post my page already na, the, na this wall ya yeah. so una follow me na di page because i don reach my limit na ya di page in open e take more dan one hundred thousand two hundred thousand up to one million yea i don reach my limit i no dey exceed my limit so i talk to each and every sierra so, leona wey dey follow come recreata wey dey wan know about salon issues dem for make e go na my page i don already post the page na ya so if you wan follow me next time while well, i dey live go na my page subsequently today i wan talk about different issues dem wey dey bother di country including di political party i belong apc you know mek in start be topic wey always go tell people dey say salon big pass all e big pass any political party or any individual na mek i gits help people dey say any two we do if na good we go enjoy am we pikin dem we gran pikin dem and we dey be subjects of ball if na bad we go affect we pikin dem we gana pikin dem and join the society to born I also wan tell you some opportunities for congenital and they enter Sierra Leone because we we'll Leone star qualifies so no to politicize something it is not about SLPP it is not about APC it is not about NGCC for sure it is about Sierra Leone because we all we all anybody wey na wey na true true Sierra Leonean he no ever for, let's let's go ever pray for like Leone star go pray for qualify for nationals cup he say let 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 them beat them no that mean nothing you know you don t get nothing to do with politics na mek i feel so disappointed for let di president tok say na im be luck di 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 team saloon for no qualify until di comeback for saloon qualify dis an unfortunate statement by a head of state for tok say twenty years ago or ova twenty years ago na mek bin dey as head of state wey leon star qualify now na why i don comeback before dem qualify dats an unfortunate statement mr president no to you girl leon star no too apc get leon star not too except to get leon star leon star na for di people of sierra leone naam irinoma after any political party and not too you make leon star don bin qualify and not too you make leon star qualify e is a chance this na dey chance for let dem go na dey chance for let dem don qualify which we all happy because too dat to play dem go sell na di world poverty go comot na certain families love will learn for politics size all day mr president don be politics size things dey don for politics size anything wey happen dem dey put politics size na so we dey start now for count eight within the supporters dem na so we go start for count eight within di political party pool dem no too madabiwo make leonista qualify no too madabiwo make leonista qualify no you are not the cause for all unqualified no too you are the cause for all unqualified lau learn for kala politics politics no differ dis football na di use dem dey for di activity like when dem qualify today so you see everybody na salon de jubilate because we we'll all be dey long for dis day Fola we'll Osisi we young player dem we brothers and sisters wey dey play football wey na dey na the young career dem sef dey qualify na the bigger picture where in maybe some of them go get chance but like team dem ba dey like all dey watch other players dem other African players dem like Odo oseidoumanyi odo otto mame sala from other African countries dem na that na nation building nation development but nlpp under president biu every little thing dey dey put politics inside every little thing dey put politics inside is a disgrace for like president tok say na me be luck na wa i don cancel. So you no dey squarely political gain na me because you no know, get okay, that for those politics you no know, squarely political gain you no know, get okay, that for those politics who dey praise elisa long go win nations cup or like leyo dem go win nations cup back leyo dem qualify for world cup dat na genuine sierra leona dat na patriotic sierra leona no dey for politicize everything lis ten the same thing i don dey talk na so na come institutions dey wey no for put of politics like di military di police ons di prison di fireforce and all all di institutions dey politicize am tribalize am lao keep politics out of professional intrusion mr president im promise me say isay i go dey politicise all professional intrusion. recently three months, three, two or three months ago we seen soja dem from im lodge take wepol dey dance we get di cds sulay sise pk labore na john first commander no action has bin taken. watin u think as sierra leone and why i record dem ten years as an example na fly pipu dem know say we are not moving forward as a nation. ufu no tinap against dem tiya today.

ekaudi kumina laibelua art wey as aapc won in nineteen sixty seven wit siwo serenade lead winner im make aduke bandim una push dem take gun dem sey dem dey dem dey confet for wetin operation suppression unlawful arrest in, in uh, ununcessary killing and so many tins dem wetin dey happun at saloon today e pass on to tim that been sixty years ago sierra leonians law wey think as a nation law put saloon force law wey help for think narrow tinking law help for think tribal tinking or political or party tinking because at the end of the. Day,

sontana ye brothers ontana ye sisters ontana ye mama ontana like ye papa ontana like ye wife. na make we for challenge that we continue for condemn the bad things dem that we continue for de condemn those who feel say e no fine. salon so no go ever grow if we divide salon so no go ever grow if we not unite and salon so go always grow if we all put the negative lens to our eyes and we think positively. because at the end of the day wey salon better na for all

president biu if you do good me come look later i dey come talk to am now i go praise you but like we dey misbeef so continue from dis behavior we goment dey continue from dis behavior and i go talk to am one alukota na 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 na, na, na bo michael masari just because he say na apc arrest kumara dem bin sidjom dem do all kind things dem catapult dem go sen ten ce am for relieve tabloid dem then stop pain medicine dem wey wey look dey and wey wey look dey drugs dey drugs act e no dey dey no so dey just drugs and dey wey dey for sen ten ce possible e mar the street politicising institution di magistrates e he no say e no dey like law but just because we have fair favour. e end up for sen ten ce di poor boy eight months unlawful sen ten ce. pipo siddon dem dey jubilate. yesterday na bi apc na power o three years ago it was apc now na sapp fellow say na union law with tink law with tink as a nation. tomorrow o na one sey if a apc gada boy again somebody go talk say na ma da vi o mek dis tinna makenni so dem for go dem for hold am dem lock am dem for lipa na dem for put drugs pan am dem for kill am dem kind de do dem kiri na tubu kiri na nusar kiri na panimbaro sometimes last year by now i di panimbaro na di pain na the sobatik ti do but as i sit na sidom sef i di ease mi back up till now i dey feel di pain because kosaw bin dey solitari confinement and una o get chair na fom na gro na do di siddon na endok mi end up for get back pain i take say i no go baa till i hit minu di help i want like other person because una SLPP apc kana poor tomorrow bgwada sspp or you dey condemn apc because too many visit in order like that for only then one local you can't dey don gree. so i go jail just because i defend a poor boy. first i no wan disabi am na inside jail that is where i go see dem my security fire am and say dem no accept the rules of engagement. i tell dem the law paragraphe one what it say and uh, paragraphe paragraph three what e say. i tell dem clear one i say you no affect your self defense but however firearms will be your last resource so i go to the par paragraphe three way teller say. when someone is committing, committing a crime or about to commit a crime and act likely to endanger human life, somebody they can commit crime already or they are mm -hmm. about to commit crime, this act, they endanger human life rather than impose with attack. I you so they know exactly what's up in government. That is my case. They hang for me. All kind charges. 34 count charge. I spent eight months in solitary confinement. I need to see sam I was a chair for SIDOM. na goro na lisi don we suffered a lot till april 29 come na god know wetin pass pa we dey but i no go ever support any party in goro di mi party be de kana power for chase innocent pipu like me ne ko tin mi suffer ne ko kita ba jojulen suffer wetin abubakar dana mi suffer wetin paulo kante suffer wetin paulo kante suffer wetin ọlọmukara kine suffer wetin fosita dey suffer so wetin si dabila dey suffer no i no dey really support nobody because na di end of the day. Salo big pass to all. If I fete for injustice, me party calm and support injustice mean I no and I no I no get integrity. I don tell plenty of my men again say they go believe say I no hit SLPP, na the leadership I no like. Wey APC win. APC mistake do small small thing I dey do so I dey condemn APC pass and condemn SLPP because na Salon can force. Salon big pass to all. You know sometimes dem dey dey saddening. No, we need to look at di bigger picture. No dey open we eye for see far lawi hope ya so go see above also if you dey see so dem say if you no know say e dey go at all you know say e comot alone thirty years ago na all fẹs to all lawi check di history lawi go check wetin di tax report say oh wetin di tax report say ogun afro-lunar and nigeria say so. no one tribal for dominate go complain dem na say di police and nigerians na di main cause of, of the 1991 civil war we see late yan kamal blesses don wadi wake am he count aymat dem count dem count security sector review therefore dey form di security sector both di police the military and all di security sector dem can't dey judicature inform am so that let dem learn from the olden days to do so let dem learn from to take the law into the young hands you know i dey so feel pity when sinadina no dey watch above need, you know so i go we'll comot. why we first work for god sake amputate people rape women kill pikin born is who is he? osefu woti: o wan democracy o wan commish one party state o wan o dey fight against olofo and the arreste decision to fight against prosecution will dey affect against operation will dey affect any tribe or any one tribe dominance all them say anai had he come out dem go na abushu now the world still happy lets stand up as a nation siralunas. lets stand up as a nation na so i dey see a cheap video you dey know, pass just because petito odongo talk yesterday odongo today odon condemn our old talk wey say president biiru and muskari president even the, even the people like, from the south east know say petito nor do anybody wey person dey for follow dem dey go take video wey chedikoko iye sassou mara go in two thousand and eight na israel for trying for bring investors their attention to salona sassou mara be leader delegation de na im dey go encircute by pepsi na chedikoko do am may i don tell yorna say i will always stand independent i will always stand independent i will stand with the truth if chedikoko na im bin do new video for tok and border old video una left for carry propaganda to somebody and dis thing dey happen and i tell yorna true true not to alter a kid life by slpp not to alter a kid life by slpp me no dey liepande de at all i no wan dey liepande de. i no go ever liepande we no need for liepa slpp some of them video the dey happen so it dey comot from between the apc people dem law we left cheap propaganda cheap politics not all term una dey take something for make am cheap but una get anything for liepa slpp because the thing they do dem boku the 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 two students boku why we for continue for play doti politics between the political party and apc this is cheap politics now una dey give slpp their platform for let them behave now una dey get the interest for let them talk because o na no take dem video dem do na scatter am o na begin make a lie because di uh, petition don go, go misbehave e own integrity don don amu and so many challenges na dem and for talk say madame di best president he dey admire leadership na that kind of person wey I wan count up then he even go for worse pass madame because anybody who dey admire this kind of thing somebody wey don count john to democracy he dey pasteurise the constitution past, and impose speaker of parliament remove ten people from parliament then impose them for way back. Polo company Polo content jale them me community content as you dey apply there and people come tell me about George Williams polo content wef. Kanake hono Bo Kanake first time so many other look my career maasai re now na there you dey go say you admire leadership job because shellfish reason is say when you you have to die president you tell say condolence to you. na relationship between una two na na as person I dey know relationship we no dey we no dey against am then you come you come invite am for a one year ceremony na because una the two dey talk naa ti are tell pipu about enemy routine bɛtiture naa di enemy routine la na apc na then the people wey de hate this country i will not let my friend dem the baton zeng then they praise ma da bi for panparam forta wusu de lai forta wusu too tok na lai gomna sowuna yin da pa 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 mana bi n ko mais tu mua re tok mais a re tok like victim. And i no dey talk like just under the I syndrome now me and my victim already for which i dey talk about the unlawful arrest the, the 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 human rights uh, violations the human rights abuse them i don face all as i don under president bill you say dis three years i go na prison back to back first nine counts i dey win there i come back there and arrest me twenty-five counts i do well than thirty-four counts in isi apa de barrow with all kind of humilation it's after every twenty hours it's after every twenty hours all that we don face am but i no dey pray for like all the person face am again na i make how they how they make them platform. i follow sense tell you sef sinalinans we need for sense tell you sef we need for think beyond politics we need for think beyond tribe and line because no talk for you. sometimes the law dey sweet you today but wey to you comot you go so affect your pikin sometimes the law dey sweet you uh, today but we wey to you comot you go affect your pikin sometimes you know one way or the other it must affect you. law check albert maguire wake up in 1964 all the law wey make e affect the generation you get to born we get for think open eyes and palpate our things sinalinans law we think as a nation law we live the chief law we left the chief politics chief politics no uh, dey pay we if we no think as a nation ni wetin una fit see get for us salooni dey grow salooni dey ever grow like example, the example today wey sep wey dis uh, neon star don win dis game ah o see dem dey make propaganda na slpp law we keep politics out of dem mm -hmm. ear not to slp get neon star dis are salooner uh, for all me uh, and my equator na me ka congratulate dem. I go dey pray wey dem go dey source coperate de win bank de cup because dey no dey sign a set people de coperate say na Lyon star na Sano win dis coperate no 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 dey dey call any political party dey dey call any political party sign i win dat coperate you non know? dey say na de Sano na Lyon star na Lyon star win dis cup wey other country dey win world cup dey no dey no, no, no. say na de Nala goment non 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 dey say na dis country yor win dey no dey measure any political party dey law school left off police signs e you no know, matter be in government dem so narrow minded plus im wey no we get recless pull recless tin cancer any so side no forget politics dey carry am good dey dey de make video quickly dey make video president oge na be the ten ting for talk he say na me go luck ni kii na me we luck wa wow, go pass so my council back anyway that na food for thought na fly in the morning you kaa leadership wey you ready for give salina de meaning anything pass your chief politics anything pass your type of politicism you say I politics don for go sell I wan take dis opportunity for talk to salina de love we learn from fall from dem chief political thing la de love we look for reality we all know nine pipo le like, na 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 comot including di doctor because di no get scanning mati di president get for take four hundred thousand dollars for go medical wey dem don do for buy four super scanning mati so don do for build sophisticated hospital dem dey loot money wey the editor dey say di first lady moni loss na im hand nah, ova how so much thousand dollars say na real names na how they dey save money don no na bank but president get to take ova 1.2 million for wetin e get for christmas. why we no go open u eyes and mindset to certain things to genuine things why we continue for the narrow self why we dey continue for the narrow thinking why we dey continue for law we dey kill ourselves bein politicians wey no do for we no dey benefit nothing from dem the law wey begin show value the law begin show we value as a nation say if you wanka really you get for confuse we law know say you mean business the law we know say you no kankan thief but rather you kankan solve problem say we are leonians let's think and think as a nation salon big pass to all dey big pass any political party law put salon force law put salon force law will learn for talk take politics law will learn for take politics because you know i don't know why you dey think so you dey think so political rather than you think national you dey think so narrow minded like say you know e pathetic i don't know but Sierra leone we dey far we dey far if we not change this attitude we dey far we dey far from development we dey far from moving forward moving forward as a nation no go praise oto for praise o condemn oto for condemn dat na so nation dey develop wey something do by law all we'll condemn am wey e fine we all praise am royal eskimo makangi road from kenneth matuka alaw from bo to puja onjenema take go bo atzai from gredy uh, johnson to kambia from matuka to konor apc don comot but we dey enjoy am light apc bá bá enjoy am sustainability government is continuity for god sake we all don see. Ouye mada biyo ni nipa sel, di ouli rezav rin for estou ou get. Nou bon ni chok. Pipo le kip kwait. Ton ne fi se ifay. Ou doswe don do ktimba log in a di not te nou, rin li di ka sef sou na di not nou propa igen. Fellow sira lunyans, ou fo not tinke tikwe, ou li ti biks alon fay rikou li nou de kam. Tenge for rich pas, ou go begin fen stik orasay. Ou go begin import, import chakol soum. We go begin import bud for make for make big na saloon because we don cut all the stick dem. Saloon beautiful because of the natural things wey God give us; natural forest, natural harbour, so many things dem do for make you love so many things so many tourist attarctive things de una say dem kam di beach di beach wey no find tari don cancel di beach all bilbil bafani de no sabi their dog only to go na and the beach wey the sea dem na bafani da na beach dem across di beach di coast e bo una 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 one change star for kandil halaki saloon who for move as a nation you know am the example look like doctor dembi ose dembi wey say me you no know, dey look asef because i know say dem no dey ever do better dem dey show dem true colour these are una like races una you know, doctorate under a ten on an cannot turn like uh, like a bom under a ten on an doctor dey die because of one scanning machine he pathetic he pathetic that's why we think and think as a nation saloon if e sweet na for all if e salo halaki like na for all why we no go continue for think as a nation why we no go continue for live as a nation why we no go put politics aside put tribal aside we can together cohesion united we stand divided we fall for we unite we dey come together law affect injustice law affect impunity law affect against the president some body don carry him for granted no body for take him for granted nobody go for show dem sey we as a nation we can do am we as a nation we see one democracy we get am we as a nation we see MPI si we MPI si full we as a nation we see one AFFAS AFFAS si full if, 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 we as a nation we see a police and gun era for don we don we as a nation we see the work for don the work don we can do it and we kip for do as our leaders lets do it not only for us to do it but for us to do it somebody kankan tag we we saw from about thirty years ago expect for we lose more lives than ever before this na di naked truth go for no life for politics I don't mean for politics. Una be divited or na riveted some days sometimes one day or na member be. One day una want to say company recruiter bin tok am, people swatter bin tok am, cash boss bin tok am, Ibrahim bin tok am, William, Sibanyali Samson, Abraham Lincoln, Emmanuel, Adebayo. Una ko kọlu na one day una member we because say dem tey I, I really a back, a back, no sabi if I wan tok am. Una fi si agadaforgethen so I go back I dey feel mi back pain for dey talk dem ti ano. But because salo ka force, we go for say incise problem because salo una reminded to dey forget quick.

now we left the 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 arch rival inside the inside the apc we are comrades we are not political rivals we are comrades anybody wey misbelle like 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 persin wey don misbelle so e don show himself e don tell me in true colour e don show me in true colour e don tell me how e dey but because dem dem no kill im pikin one day dem no lock im pikin one day dem no kill im brother one day dem no lock im sister one day dem no not do nothing to family till i met new president be una care him president na insult to me na insult to paolo na e i insult to ekawalemba na i insult to karanke na i insult to abajor julius na i insult to drami na i insult to paulo ife na i insult to fosta na i insult to michael masare ebo petito if you don get nothing for talk keep quiet una don show you una true colour una just been dey for protect herself selfishness for the people and now you wan turn president the post wey just about him don't know about the country how you wan how you wan think for the nation you be the thing for yourself at this time be the thing for yourself if you turn president today you go be you go watch basketball review everybody go watch basketball review if you no want time we no dey entertain am we want for like people understand sey the apc party is bigger than wetin una dey think the apc party is bigger than fear the apc party is bigger than intimidation the apc party is bigger than every other thing una dey think fair laws sera lenient comrade apc hans law we come together and put political rival inside apc law put her side we are comrade we are not political rivals sfp na dey arrive at law no put cheap politics inside na we dey get dem de platform for talk because we no get de platform we no go talk dey hold note dey hold note we understand dey while for continue for dey fear to set foot for continue dem cheap politics are we have to think how we dey come and mm -hmm. take the seat of power. i go continue for tok am i go continue for tok dis tok ase o so we dey grassroot na apc na we get di lot for play di women's congress dey vex am we no too cut give we leaders dem no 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 either by selection or by election it was in the constitution 1995 constitution say apc na either by selection or election all the choose leaders it is not wrong it is not wrong so na the same con na the same uh, uh, convention i don go back go elect one loyai for succeed and loyai yeah. if they able win their mark so it so be it older people say i can't compete but ofun i fit say apc for gonna cut down na the best one i can do you are joking or na them miss the whole point we no go we'll support una we we'll dey grind fruit dey ready for challenge na <laughs> as i tell una at that time I na get say but for una a lot of people wey go to opposition you know I no go like go to meeting for caftan because salon polo no forgive una salon polo no go ever forgive una a lot of people think as a nation and think <laughs> for the betterment of people of sierra leone a lot of think for the betterment of sierra leone this i just wan encourage every sierra leonean a lot of people put their political lens in our face a lot of people put their travel lens in our face a lot of people think as a nation a lot of people we know say we go better we but this be the problem because na the only way that salon go be full. Plaise Salou Naina the only country we ever born in let us think as a nation. Now we think as a nation, now we put politics aside, if not, some day, sometimes, one day, the worst thing start to happen, Elen Abuna Apoti, world known as Apoti, nineteen ninety-one, thirty years ago, no allow anybody for town go to land because wetin happen to Salou Naina Apoti o, na recipe for chaos. Now we think, me, again we focus, I get new plan and I'm ready for Positou Dambe plan dey saloon for live as sierra leoneans without border without tribe without region i dey focus that be plan dey and i m sure by the grace of God i dey achieve am because if me 48 for lead salon i go bridge i go bridge that gap dey i go break latin dey sierra leone for be wey dey ask you i mean no to south sister na i mean no to northerner meen na sierra leonean meen no to mine ma i mean no to dem yu ma meen na sierra leonean we live as a nation pipo get job by qualification to by connection pipo dem go sack dem by dem misbehaware you no know, to say because you connect to political party wey dem sack you know, no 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 ekutu president biolulu wey be service ministry i count asun de all de wey help make children do am mistake de but lets start law start for say when somebody misbebe dem plow no for kai again pipo for get job by qualification not by connection not by political affirmation move you for as a nation we go for call populem wey not a known political plow but dey say we get the expertise to move the nation before we need dem populem dey we need dem we get nimande wey be say no dey bamp party politics but dem get dem get yoon dem get something for dem to offer to the nation we get limaande we get limamande we get gbanigunmalɛ fulamande yes we need pipu for move saloon because saloon we go for move am as a nation o okay, get for the try sixty years is not long independent to we'll sit there and watch for do we we'll no do that in two king connect to be sixteen twenty years in thirty years overall achieve so many things dem people begin comot abroad for fenced visa cards alone need no dey for life person go abroad sef of we'll, we'll organise sef very well because we have everything it takes i always dey talk to salome and dem lord will look for pikin dem we gats pikin dem and we go use them we'll to born because of we we'll no do so the worst is yet to happen and posterity go tell on all one sakidista come we go kwiita god bless sirena.